Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte akciğerlerimizi dinlerken duyabileceğimiz bazı seslerin ne anlama geldiğine yakından bakacağız. Bu sesler aynı zamanda doktorların hastalıkları teşhis etmesinde oldukça önemli bir rol oynuyor. Ve aynı zamanda sizler de bu sesleri öğrenerek etrafınızda, sizde, eşinizde ve çocuklarına benzer bu sesleri duyarsanız ona göre bilgi sahibi olursunuz. Hazırsanız hemen başlayalım arkadaşlar. İlk sesimiz raller sesi arkadaşlar. Ralleri bir çıtırtı veya köpürme sesine benzetebiliriz. Genellikle nefes alırken duyulur. Neden mi oluşurlar? Akciğerlerimizde hava kesecikleri yani alveollerimiz bulunur. Bu keseciklerdeki sıvı birikmesi olduğundan nefes alırken hava bu sıvının içinden geçerken raller adı verilen bu sesi oluşturur. Raller, pnömoni gibi hastalıklarda sıkça duyulur arkadaşlar. Ve raller kendi içerisinde üçe ayrılır. İnce raller, orta raller ve kaba raller. İnce raller nefes almanın sonunda duyulur ve genellikle pnömoni, kalp yetmezliği gibi hastalıklarda görülür. İşte ince raller sesi. Orta raller nefes almanın ortasında duyulur ve bronşektazi yani bronşların genişlemesi gibi hastalıklarda daha sık görülür. İşte orta raller sesi. Ve rallerde son sesimiz olan kaba raller sesi. Nefes almanın başında duyulur ve bronşit yani bronşların iltihaplanması gibi hastalıklarda ortaya çıkabilir. İşte kaba raller sesi. Diğer bir sesimiz olan ronküsler sesi. Ronküsler ise daha çok horultuya benzer. Kalıcı bir sestir arkadaşlar. Nefes verirken daha belirgin duyulur. Genellikle hava yollarında daralma veya tıkanıklık olduğunda ortaya çıkar. Astım, KOA yani kronik obstrüktif akciğer hastalığı gibi hastalıklarda sıkça duyulur. Ronküsler hava yollarındaki mukus birikimi veya şişme nedeniyle de oluşabilir. İşte ronküsler sesi. Bir sonraki sesimiz olan plevral frotman sesi. Plevral frotman iki plevra zarı yani arkadaşlar akciğerleri saran zar ve akciğerleri koruyan zardır bu zar. Bu zarların birbirine sürtündüğünde ortaya çıkan bir sürtünme sesidir arkadaşlar. Aynı zamanda kiremitlerin birbirine sürtünmesine benzer bir sestir. Genellikle plevrit yani plevra zarlarının iltihabı gibi hastalıklarda duyulur. İşte plevral frotman sesi. Bir sonraki sesimiz olan wheezing sesi. Wheezing nefes verirken duyulan ıslık benzeri bir sestir. Genellikle hava yollarının daralması nedeniyle oluşur. Astım, KOA gibi hastalıklarda sıkça duyulur. Wheezing özellikle küçük çocuklarda tetiklenebilir. İşte wheezing sesi. Ve son olarak stridor sesimiz. Stridor ise genellikle nefes alırken duyulan yüksek perdeden bir sestir. Özellikle nefes alırken arkadaşlar. Hava yollarının üst kısmında yani boğaz, gırtlak gibi bir daralma veya tıkanıklık olduğunda ortaya çıkar. Yabancı cisim kaçması, şişlik veya tümör gibi nedenlerle de oluşabilir arkadaşlar. Stridor acil tıbbi müdahale gerektiren ciddi bir durum da olabilir. İşte stridor sesi.
Özetleyecek olursak arkadaşlar, bu sesler doktorların, hemşirelerin hastalıkları teşhis etmesinde önemli bir araçtır arkadaşlar. Eğer bu seslerden herhangi birini duyarsanız mutlaka bir sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Unutmayın, bu video sadece genel bir bilgi amaçlıdır. Herhangi bir sağlık sorununuz olduğunda mutlaka doktorunuza başvurmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı için beğenmeyi ve yorumlara kendi fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.